Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 19, a neu 1 pan 10 ciang. Jerikho khuapi ah Jesu lut a, khuasung nawkin a paisuak hi. Tua lai-ah Zakheus kici mi khat a om hi. Amah siahdongte makai khat hi a, mihau khat zong ahi hi. Amah in Jesu kua ahi hiam cih muh ding a hanciam hi. Ahi hangin amah a tuntom ahih manin mihonpite hangin mu thei lo hi. Tua ahih ciangin amah na matai a, theithek kung khat tungah a na kah hi. Bang hang hiam cihleh Jesu in tua lai tawnin pai ding ahih man ahi hi. Jesu in tua mun a tun ciangin amah ento a, Zakheus aw, a manlangin hong kumsuk in. Bang hang hiam cihleh tuni-in na inn ah kong tam ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Zakheus kum mengmeng a, lungdam takin Topa muak hi. Tua thu mipite in a muh uh ciangin, mawhneipa inn sungah zin a tung hi, ci-in a zahko uh hi. Zakheus ding a, Jesu kiangah, Topa aw, en in, ka neihsa a lang mizawngte ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin ama neihsa ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih inn sungah hotkhiatna a tung hi. Bang hang hiam cihleh amah zong Abraham tapa khat ahi hi. Bang hang hiam cihleh mihing Tapa in a mangsate zong ding le honkhia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.